Yavuze ivyerekeye ibiciro by'aho hantu ko bizoba byamaze kuduga. Leta ntiherana, si ubwa mbere yishyira ibiciro ku gihe. Murazi ko n'ibiciro byari bihari kare ku mizibukiro biheruka gusubirwamwo. Niyo hashika igitega ibiciro hageze ko bisubirwamwo, leta n'umuvyeyi, izo bibona, izo bishabugiye, mugabo ibikorwa by'iterambere bibandanye. Aha ni ku muce w'aba chemin de fer. Nciye ngira ko kuri Rukoba. Mu mwaka wa 2022 rusasuma yarakozwe, hama mu mwaka wakwiye turumva yuko budget yabaye voté y'abazohabwa uwo muzibukiro, mugabo shika n'ubu nturaboneka. Tugasaba yuko turavye umwaka vyakorewemwo, nibavyiga bazokwisunga ibihe tugezemwo, kuko tuko turaraba igihe vyakozwe, parcelle yagurwa miliyoni 5, no munsi usanga iri kuri 20, ku miliyoni 20. Ahandi ko navuga cane cane mu gice bavuze ko izojamwo igituro kiraba quartier Ceru, quartier Birowe na quartier Rutegama, aho dufise ari uburinganire bw'ihegitare zishika 400, imetero 500 z'ubwaguke n'ibirometero 8 vy'uburebure. Aho ku batahazi ni muri komine canke intara yihe? Ni komine ya Gitega, zone Rutegama. Nagira bamaje ibibazo bibiri, nagira ndavyinshi bicarimo uko bisa n'ibisa. Ubwa mbere ngoma nshimire kwanza abanyagitega, ndabashimiye cyane kuko ibiyago twayaze ku bijanye n'imigambi y'iterambere yo mu gihugu cy'u Burundi bayifashe nka nkama, barihanganye gose, kuko umuntu abwiye ati banza ubangire kubaka ibintu by'iterambere ngaha kugira ngo tuhagire umugambi w'igihugu, akakumvira akamara imyaka 2, 3 akurindiriye, byerekana neza ko turi ku mugambi umwe, twe twumva imboni imwe, imbona kazoza y'igihugu cyacu Burundi. Nongeye kubashimira cyane ku rwego nk'ubushikiranganje kuko twakoze twumvikana. Ngiye rero ku idonido ry'ivyo bibazo, uwo mugambi wa chemin de fer n'umugambi munini cyane, umugambi uva ku rubibe rwa duhana Tanzania ukaza ukadushika no muri Kongo. Twagerageje kugira ivyigwa vya mbere vy'ibanze biduha aho ryoca uvuye ku mupaka mu Kayogoro, ukaza ugashika ngaho Igitega, aho hazoba centre izoshigaburira abaji Kongo nabo genda ahandi bishobotse. Aho twagerageje kugereranya aho ryoca, ariko umugambi urabandanya kuva ngaho Igitega tugenda i Kongo, umva aho hose tugira dupange bimeze. Rero twari twasiguye abantu mubangire gatoyi, murime imbyimburwa bidashobora kumara imyaka 30, ntimwubake ibintu binini cyane, kuko urumva ko mwubaka ibintu binini cyane niko muremereza leta mu mizibukiro, ikasha amafaranga yo kubaka bya bikorwa by'iterambere kuri twese. Kandi baravyumviye, baravyubahirije, baravyumviriza. Ubu rero tugeze ubu ibikorwa byatanguye. Ubu nyene ndiko ndavuga ngaha, nimugende mu Rutana, ku mutumba Rongero, zone Rongero, komine Rutana, mu ntara ya Burunga, bariko baraharura imizibukiro abantu kugira tubake aho bazoca bashira ico bita base vie ya chemin de fer. Ariko rero tukaba dufata amafaranga yose yo kubaka, tuyakora imizibukiro yose, ko tukagira kuri imizibukiro yose tuca tubura turiha nayo ibikorwa. Tugenda buke buke dutanga imizibukiro uko turiko turaza, gusa muga mu kurindira ko tushibashikira kuharima, kuhororera, ibindi bikorwa byose bituma witeza imbere birarekure ukaba urahakorera, kuko n'ubundi mugambi niwaza ni iterambere rya twese. Urumva ntitwose tuguma ngo tuce tugira turemereze leta gusa tuhashyira ibintu binini gose tuba turiye imizibukiro minini cyane, kandi ko hari umugambi dusangiye twese. Rero kwihangana, twatanguye ibikorwa, nabo nyene bazoshikirwa. Yavuze ivyerekeye ibiciro by'aho hantu ko bizoba byamaze kuduga. Leta ntiherana, si ubwa mbere yishyira ibiciro ku gihe. Murazi ko n'ibiciro byari bihari kare ku mizibukiro biheruka gusubirwamwo. Niyo hashika igitega ibiciro hageze ko bisubirwamwo, leta n'umuvyeyi, izo bibona, izo bishabugiye, mugabo ibikorwa by'iterambere bibandanye. Aha ni ku muce w'aba chemin de fer. Nciye ngira ko kuri Rukoba nabonye yavuze ati twe tumaze iminsi myinshi, imyaka 3, turindiye ko muza guca amabarabara ahantu twagize ngo twubake, ariko mwatevye kuza. Nabonye mwana navuga ko ndakora kubashimira bose kuvuga imigambi y'iterambere. Iyi Rukoba iri mu bindinganizo yo kuba gisagara ca Gitega, kugira kibe gisagara ca none twisunze intumbero y'igihugu, kandi baravyumvise, babitaba. Twagize amanama menshi nabo nyene barabizi, twase ku kibi turavugana nabo ku mitumba yaho, turayaga, nabo nyene bavuga turabishigikiye. Ubu rero tugeze ni hehe? Iyi Rukoba batayizi irimwo ibice bibiri. Hariho Rukoba uvuye ku Kimanga ugenda kuri Betere nk'uji Ngozi, iyo ni Rukoba haza harimwo amazu abantu bazamo batuye make make. Uciye naho mu burengero hari igice ca Rukoba hakiri amatongo, ata amazu menshi arajamwo. Ivyo bice bibiri rero uko uzobishyira mu kindinganizo si ubwoko bumwe. Nyakubahwa mushikiranganji yavuze yuko hariho integuro inga zogira ibikorwa byo kushira ibigwati ku gihe cyo bita viabilisation, aho bene gihugu bazoja mu bagabo nafashe. Ariyo muri yuko bayambere mvuga kuva ku Kimanga gushika kuri Beretere uje Ngozi, nobanza kwanza gushimira bene gihugu, kuko bo nyene ubwabo tumaze kubereka amabara azoca baramaze gutaka kwibomora aya mazu kugira basigane ahantu heza. Igisigaye rero nuko mu ndinganizo y'umwaka w'amafaranga n'ibikorwa bishira 2026 2027 harimo amafaranga yo gutanga gucukura amabarabara yajya Rukoba. Aho ni mucyo bita mu Gifaransa restructuration. Tuce twisunga rero yambona kazoza na za siguro yakumushiranije yavuze yuko aca tuza gufasha n'abene gihugu mu gukora ahantu neza. Hari ikindi gice ca kabiri ca Rukoba turavuze cyo mu Burengero, ni igice kirimwo amatongo abe yavuga tukena ko tumenya amabarabara hazoca n'ibindi bikurikira. Iki naco ko ahantu hakiri amatongo nico bita viabilisation. Aha naho turiko tuvugana na BHB, ibanki ijejwe uburaro, kugira iduha amafaranga ce tuza duho duca amabarabara nyezina, ko nta mazu nkwanda kubona azoba hari. Ivyo bizokorwa navyo nyene uyu mwaka. Rero nkuko bihanganye kuva kera ntibihanganye, mwumvise ko indinganizo y'inge zo kwa amabarabara n'ibindi byose iri mu nteguro y'ubu mwaka ugiye gutangura, tutangwa nayo atabinovuga n'ubyo tugiye kiso.